De Él. Tenemos que eh, tener ese llamado, la invitación hacia Dios. じゃあその間にもう一個じゃあもう一個作る一回来てる大洪水があったのは2010年だね。見てる。